Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 8, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Thantlang khuapi 99 kan kilbet tiah an sim. Mindat khuapi ah bom 2000 tlun phorh ngah zo. Chin Translator a ṭong thei zo. Min Aung Hlaing rampi hrilawknak tuah tum. India le Chin ralthuam kaikawm aw dingin Mizoram MP in dil. China ram ih duhphorhnak tuahtu Myanmar an kuat ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak dingin kan lo sawm. Thantlang khuapi 99 kan kilbet tiah an sim. Chin ramkulh Thantlang khuapi cu ralhrang kawngsil kut sungin kan la thei hrih lo nain khuapi ih 99% cu kanmai kilbetnak hnuai kan ret zo tiah CDF Thantlang ih General Secretary Salai Kham Pek Lian cun a sim. Global Thantlang Relief Organization timi Thantlang khuapi lak dovawknak ding hrangah March ni 5 sun ih an tuahmi online tangka hawlnak ah tu vekin CDF Thantlang General Secretary a simmi a si. Anih cun ralhrang kawngsil kan neh fel thei hrih lo nain kan neh dan lamzin pakhat a um. Cumi tla cu Thantlang khuapi 99% cu kanmai kilbetnak hnuai kan ret thei thluh zo ih ukhruainak khal kan fehpi rero zo. Fimthiamnak lam kan zoh tikah grade 12 tiang ṭhaten tlawng kan awng thei. Cuih tlunah kum khat sungah damlo minung 17,000 kiangkap hrangah sizung, sipeknak clinic, harhdamnak hrang bomsannak pawl khal kan pe thei ih dan a buartertu minung 24 pawl khal an thu kan rak ṭhensak thei. Cu lawng hman si loin a liamcia 2024 kum, kum khat sung ni 270 tlun ralhrang dovawknak kan rak fehpi ih cumi ah kan ih CDF Thantlang ihsin Commander in Chief telin ralkap minung 27 pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an rak pe ih an ruak kan lak ngah lomi kan ralkap sungin minung panga an um. A liamcia 2024 kum kan van zoh sal tikah kum hnih kiangkap sung rori ralhrang dovawknak kan rak fehpi. Kum khat ah ni 365 a um ih cumi sungah ni 91 lawng ralhrang dovawknak kan fehpi thei lo. Chin ramkulh Thantlang khuapi lak dovawknak Tidim Operation 4 tla cu ni 158 sung rapthlak zetin ralhrang dovawknak kan rak fehpi. Tuvekin zalennak hrang ih ralhrang dovawknak kan fehpimi ah kan ih lam ihsin ralkap minung 27 in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih ruak kan lak ngah lomi minung panga an um hrih lai. Cuih tlunah ralhrang dovawknak kan fehpimi sungah kan ih lam in ralkap minung 125 pawl in hriamhma an ngah. Cuvekin dothlengnak kan sualmi kum li sungah CDF Thantlang ihsin ralkap minung 67 in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih ruak kan lak ngah lomi minung pakua an um tlunah minung 302 in hriamhma an ngah tiah CDF Thantlang ih General Secretary Salai Kham Pek Lian cun a sim. Mindat khuapi ah bom 2000 tlun phorh ngah zo. Ralhrang kawngsil pawl um nawn lonak Chin ramkulh thlanglam hmunram sung ih um Mindat khuapi sungah ralhrang kawngsil pawl a rak kamtami bom phunkim 2000 tlun kan phorh suak ngah zo a si tiah Mindat peng senpi ukhruaitu pawl kom cun March ni 7 sun ah thusuahnak an tuah. Chin ramkulh Mindat peng senpi ukhruaitu pawl kom lam cun Mindat khuapi sungah hahdam zetin tualsung mipi pawl an luhsuah theinak dingah bom phunkim 2000 tlun kan phorh ngah zo nain Mindat khuapi sung ih lut zotu tualsung mipi pawl dinhmun in mai umnak inn, inn dangdang le lamzin kap ih nan zumhlelhmi bom a kuai theimi tivek nan hmuh pang a si ahcun tham hrimhrim hlah uh. Cu hnakin a pehpartu pawl kom hnenah a ranglam in thuhla theihter sawn uh tiah ralrinnak kan lo pe duh ngaingai a si. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Mindat khuapi an lak hnu ah palpuah bom ruangah tualsung mipi hriamhma ngahtu ṭum hnih lai a rak suak nain nunnak liamtu le kutke sungraltu cu an um lo tiah CDF Mindat ih thusimnak nei theitu Ku Yaw Mang cun February ni 20 sun ah Chin World Media ah a rak sim zo tiah Mindat peng senpi ukhruaitu pawl kom lam cun an sim. Cuvekin Chin ramkulh Mindat khuapi lak dovawknak tla cu ni 9 November 2024 kum ihsin thawk CDF Mindat telnak Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tukin khuapi lak dovawknak a rak fehpi hnu ah ni 22 December 2024 sun ah ralhrang kawngsil kut sungin Mindat khuapi an rak la thei ih anmai kilvennak hnuai ih an ret thei hnu ah tualsung mipi pawl dinhmun in Mindat khuapi sung ih luh theinak cu 2025 February ni 9 sun ihsin thawk siannak an rak pe. Cuvekin Mindat khuapi sungah hahdam zetin tualsung mipi pawl an luhsuah theinak dingah ziangkim timtuahnak kan nei a si. Mindat khuapi sung ih tualsung mipi pawl an luhsuah theinak dingah pengpiuh hruaitu pawl kom dinhmun in pehtlaih awknak lamzin remnak le tualsung mipi pawl hman dingmi tidai khal ṭha tein kan tuah a si. Hahdam zetin tualsung mipi pawl an um theinak ding a hleice in minung, mawṭaw lutsuak pawl khal remcang zet ih an luhsuah theinak dingah lamzin remnak, tidai laknak, tikhur tinkim ih tidai thankhahnak pawl khal kan tuah a si, tiah Sempiuk hruaitu pawl kom sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun The Mindat Post ah a sim. Chin Translator a ṭong thei zo. Bawipa ih lamhruainak in Chin Translator khal karbak pakhat kan lan thei. Zahleithang Audio Book Group thawn himi text to speech project AI hmang ih Chin ca aw ih suahter hi 2024 kum thawkin kan rak thawk. Chin Falam catluan pawl cu Chin Falam aw, mipa le nunau aw in suahter a thei ih www.chintranslator.com ah hman a theih zo. English catluan pawl cu Chin Falam in a lehter le Falam aw in na suah thei ding. Cuvek thotho in Chin Falam catluan pawl cu English in a lehter a si le America aw le British aw in na suahter thei ding. A hman dan ding tla cu Generate Audio timi dot khal na on ta a ṭul. Cu hnuah Voice timi ah mipa aw maw a si lo len nunau aw timi na hril ding. Cu hnuah Translate timi na hmet ding ih ca na lehmi na ngah cih ding. Asinain audio cu rei lo te hngah ta a ṭul ding. Audio symbol green a si ahcun audio a man zo tinak a si ding. Cutin audio na hmet ding ih na calehmi catluan pawl cu aw in na ngah thei ding. Himi text to speech khal hi AI ih tuahmi a si ih a famkim hrih lo. Aw thummi a mal deuh lai ruangah ṭha sinsin dingin kan zuam rero. AI hin calehmi a siar ruangah na calehmi kha catluan fumfe lehter a ṭul ding. Tu ahcun www.chintranslator.com website lawngah aw hi hman a theih hrih lai. Messenger ih hman a theih tik le kan than aw leh sal ding a si. Mirang aw khal a um cih ruangah nan hmang ṭangkai ding kan ruahsan. Feedback pek nan duh a si ahcun keimah hnenah in pe cio uh, tiah Chin Translator tuahtu Ngun Lian Sum cun a tarlang. Min Aung Hlaing rampi hrilawknak tuah tum. Myanmar rampi hrilawknak cu tui 2025 kum December thla a si lo hmanah 2026 kum January thla ah a ranglam in kan tuah ding a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun March ni 7 sun ah Belarus President Lukashenko thawn Belarus President zungpi ah tong aw aw in ram hnih karlak thururelnak an ṭheh hnu ah tu vekin ralhrang hotu Min Aung Hlaing a simmi a si. Cuih thurelnak an tuahmi ahcun ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar rampi sungah a liamcia 2020 kum rampi hrilawknak kan rak tuahmi ah nasa zetin vote dik lo a rat suah ruangah kan Myanmar ram sungah emergency in thusuahnak kan rak tuah ih cutin caan karlak sung Myanmar rampi ah tu vekin ṭuanvo kan ran laknak a si. A rei hlanah dan le dun thawn kaih aw rori in Myanmar ram sungah rampi hrilawknak kan tuah ding a si. A zalenmi le a hahdammi rampi hrilawknak cu 2025 kum December thla a si lo hmanah 2026 kum January thla ah a ranglam ih tuah dingah hmalaknak khal kan nei rero zo a si. Cuih tlunah Myanmar rampi hrilawknak tel dingin party 53 pawl in party hmin cazin an pe zo. Myanmar rampi sungah hlawhtling zetin rampi hrilawknak kan tuah theinak dingah Belarus ram ih thlingthlatu pawl kom dinhmun in in ra ṭawiawmpi dingah kan lo sawm duh a si. Cu rualrual in Belarus rampi dinhmun in Myanmar ram sungah ra in ziangtik lai caan khalah sumhram nan ra phum thei. Cuih tlunah ram hnih karlak ih pehtlaih awknak tuihlannak ih a ṭhangso theinak dingah le leitlun ram cahmai parah Belarus ram sung ih um tualsung mipi pawl dinhmun in Myanmar ram nan dinpimi parah sim cawk lo lungawinak kan nei a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Belarus President thawn thurelnak an tuahmi ah a sim. India le Chin ralthuam kaikom aw dingin Mizoram MP in dil. Mizoram kulh sung i um tualsung mipi le Chin ramkulh sung i um tualsung mipi pawl cu pakhat kan si. 1953 kum tiang Mirang kut hnuai ah India ram ah Mizo le Chin tla cu ramkhat dinhmun i rak um tlangtu kan si. Chin ralthuam kai pawlkom dinhmun in India ram thawn kom aw dingin India ram Mizoram kulh MP K Vanlalvena cun Chin National Front, CNF, Central Headquarter, Chinlung khuapi ah a liamcia February ni 27 a rak tlawn lai ah a sim. India ramdang pehtlaihnak hmunpi pawl i dilngennak an tuahmi vek a si le Chin ralthuam kai pawl hmunkhat te i an um theinak dingah le lungrualnak a um theinak dingah Mizoram kulh MP cun nasa tukin a rak zuampi a si, tiah Mizoram kulh hluttaw palai Lalmuanpuia Punte cun Hindustan Times ah a sim. India ram Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma i hohanak in a liamcia January ni 27 sun ah Mizoram kulh Aizawl khuapi ah Chinland Council le Interim Chin National Consultative Council, ICNCC dinhmun in Chin ramkulh sung i um tualsung mipi pawl hrangah council pahnih a ummi cu thil cang thei lo rorimi a si ruangah tiin kap hnih pawlkom i lungkim tlangnak vekin council pakhat din dingin lungkim tlangnak a rak nei i cuih council hmin tla cu Chin National Council tiin hmin pe dingah lungkim tlangnak an rak nei. Cuih tlunah Chin National Council a ranglam i an dinsuah theinak dingah Chin National Constitution draft tuahtu ding pawlkom khal din dingin lungkim tlangnak a rak neih thu Chinland Council le ICNCC cun a liamcia February ni 26 sun ah thusuahnak a rak tuah tlang. 2021 kum Myanmar ram sungah ralhrang council pawl in hramhram i thuneihnak a rak lak hnu ah Chin ramkulh sung i a cangmi doawknak ruangah Chin ramkulh sung i um tualsung mipi minung 70,000 tlun pawl cu ramri pehtlaih awknak India ram Mizoram kulh lamah beunak hawl in ral an tlan, tiah Chin raltlantu pawl hnen i bomsannak petu pawlkom cun an sim. China ram i duhphorhnak tuahtu Myanmar ah an kuat. China ram Liankhaw, Mansi, Suili khuapi cet zung i duhphorhnak tuahtu Myanmar rammi le sa pawl cu China ram pawl in Myanmar ram ah an kuat tlung, tiah Muse khuapi i tualsungmi pakhat cun Mekong News ah a sim. Myanmar ram lam ihsin kan cohlang a si timi sanletnak an tuah hnuah tu vekin China ram ihsin Myanmar ram i an kuatmi pawl an si. China ram i hnaṭuantu pawl dinhmun in Myanmar ram lam i cohlannak ca an ngah ahcun China ram pawl in an kuat ṭheu. Myanmar ram ihsin ramri kannak kat i hnaṭuantu pawl dinhmun in cet zungah a hleice i hnaṭuanternak, colh caan um lo i hnaṭuanternak, damlo an um hmanah tuamhlawm awknak an ngah lo ruangah tuvek i duhphorhnak an tuahmi a si, tiah Muse tualsungmi pakhat cun a sim bet. Damlotu pawl dinhmun in tuamhlawm awknak caan hman an pek lo ruangah minung fa an tuar thei ve lo. Duhphorhnak kan tuah ahcun in dawi thotho ding ti an thei nain an tuah thotho, tiah buaipitu pakhat cun a sim. Bomsannak petu pakhat cun hnaṭuan caan hi zinglam nai 7 in 12, zanlam nai 1 in 6, zanlam nai 7 in zanlam 10 tiang hi an ṭuan kel a si nain zarh khat ah ni li sung zinglam nai 3 tiang an ṭuanter ṭheu. Tui dinhmun ah Myanmar ram Muse ihsin China ram Suili ah hnaṭuan kawhnak temporary ramri kan theinak zarh khat hrangkat i a luttu minung 100 tluk lawng China ram pawl i an cohlan ruangah Muse khuapi ah China ram hnaṭuan theinak hngaktu minung 100 lenglo pawl in har fialfial in a thlathla in an hngak zo, tiah bomsannak petu sung i ṭuanvo neitu pakhat cun Mekong News ah a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.